Папашница. Господин Лимани, една кратка изјава. После Добро вечер. Добро вечер. Кој ќе одлучува за Лимани дали ќе остане во влада или не, Мицкоски или Касами? Работата која су го извршил за овие 6-17 месеци, вработувањата и ред други работи и проекти кои се направени во полза на народот и на нашата држава. Тоа ќе одлучи. Шибалунска притнинга кикувенди партис. Матури, кфелци, веприме të cilat të takojnë nivelit politikanëve që janë të matur, nuk guxojnë të prishin strukturën e vlenit sepse rikthehemi në kohën pas, kryejmë hapësirë për struktura tjera të kyçen dhe të bëhen pjesë e qeverisë. Në rast se Limanin e shohin si individ, Limani nuk është individ, po mund të jetë nesër 15 deputet. Faleminderit shumë. Faleminderit.